Kalau ingin kita hilangkan adalah kelaparan. Kalau ingin kita hilangkan adalah kemiskinan. Miskin mana yang akan kita hilangkan? Miskin jasmani. Penyakit mana yang akan hilangkan? Penyakit jasmani. Demikian pula kira-kira kelaparan apa yang akan diisi? Kelaparan jasmani. Berilah umat yang seimbang dengan jasmani. Walaupun kita lucu kalau pulang ke rumah, biarlah badan berhidup normal. Baru kita bicara dengan bahasa itu. Tapi kalau diketut ada pada remin, pun bapak buat god hang dia. Bapak pihak itu. Ini sikap. Oleh karena yang demikian, kalau ada orang yang nanya, baik dia kena bapak kalau ada baik dia kena bapak, perlu kena bapak kahnya berkah bendu jadi orang. Inilah kata-kata Nabi, la tusayyiduni, jangan kamu katakan Sayyidina. Namun Nabi melarang kita mengatakan Allahumma shalli ala Sayyidina. Kenapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Banyak sekali pertanyaan jamaah, Ustadz kasih kami channel untuk kajian anak-anak muda. Di antara anak muda berasal dari Aceh, luar biasa. Channelnya Maulizul Akbar Nad. Tonton, subscribe, like, share, komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Shadaqallahul adzim. Langkah yang pertama, marilah kita memuji dan memuji Allah Subhanahu wa taala atas curahan limpahan rahmatnya kepada kita bersama pada hari ini, sehingga Allah mempertemukan antara hambanya satu pihak dan pihak yang lain dalam satu acara memperingati hari kedatangan dan kebangkitan baginda Rasul Muhammad SAW. Salam dan salam mari pula kita ikut sertakan ke baginda Rasul Muhammad SAW, para ahli dan sahabat sekalian yang kami hormati, Bapak Pimpinan, Bapak Deputi dan Manajer Bank BI Cabang Kosowe, serta seluruh bapak-bapak sekalian yang merupakan staf dan karyawan di tempat yang mulia. Akhirnya pada seluruh bapak-bapak sebagai para hadirin yang turut hadir pada acara Maulid pada hari ini, insya Allah saya akan bicara dengan waktu 30 menit sesuai dengan penyampaian dan disampaikan oleh Bapak Indra, khususnya yang terkait dengan apa yang tersirat di sini. Mungkin apa yang tersirat di belakang dengan ayat yang saya baca itu hubungan berat sekali, yaitu ayat yang kita baca tadi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Muhammad itu merupakan pedoman hidup. Artinya Muhammad itu bukan manusia mencari dan membuat model. Ini kalau memang begini memang pemahaman, perlu dilakukan perubahan. Muhammad itu bukan pembuat model, tetapi Muhammad itu adalah merupakan model. Beda. Kalau Muhammad adalah sebagai manusia yang mencari, membuat dan kira-kira bagaimana memikir model, sama dengan itu semua yang model yang dikerjakan Muhammad itu adalah pikiran beliau. Tapi kalau Muhammad itu merupakan model, itu beliau adalah tidak ada pengaruh apa-apa, sehingga beliau ini adalah tutur wahyu utusan kepada Allah. Beginilah perbedaan antara Muhammad itu merupakan uswatun hasanah yang dalam pengertian Al-Quran. Sudah. Apa yang merupakan kita tiru? Sebelum kita ingin meniru dan sebelum menjadi pedoman dan tempat adalah qudwah pada Rasul, kita lihat dulu apa yang ada model pada Rasul. Model yang ada pada Rasul itu ada model yang sifat pribadi. Model yang ada pada Rasul itu ada sifat yang kira-kira kita ingin meniru. Dan model yang ada pada Rasul itu ada model kita melakukan kira-kira hubungan komunikasi. Mungkin ini tiga-tiga. Parti-parti yang tiga-tiga biasa saya rasa itu kedudukannya. Yang pertama menjadi contoh, menjadi kira-kira tiru, ciri teladan adalah pribadi Rasulullah. Yang kedua kita ikuti adalah hal Rasulullah yang menyebut dengan perkataan beliau. Dan yang ketiga adalah kita ikuti adalah bagaimana kita melakukan komunikasi, tidak terlepas sikap beliau. Lalu kemudian sebagai Rasul tetap ada orang yang melakukan komunikasi, dan beliau sebagai pembuat syariat ada orang yang kiranya dihadapi persis dengan bank. Dia adalah yang pertama sikap pelayanan bank bagaimana, lalu adalah yang melayani bagaimana. Tidak mungkin melayani tanpa lebih dulu ada komunikasi. Maka tiga-tiga inilah yang pernah dijadikan kepada Rasulullah, sehingga pada akhirnya adalah menjadilah bank syariah. Inilah diantaranya untuk mewujudkan kepada bank syariah. Karenanya para hadirin dan bapak-bapak yang terhormat, kalimat yang menyatakan laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah ini adalah bagi tiga. Bagaimana cara bagi tiga? Yaitu kita meniru sikap Rasulullah. Bagaimana sikap Rasulullah? Bagaimana pekerjaan Rasulullah, bagaimana melakukan komunikasi dengan Rasulullah. Semuanya adalah orang ingin menanya kepada beliau, tapi tidak menanya langsung kepada Rasulullah. Hanya ditanya kepada adalah Ummul Mukminin, yaitu Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, yang menanyakan, wahai Ummul Mukminin atau ya Aisyah, kaifa khuluq Rasulullah? Bagaimana budi pekerti dan akhlak Rasulullah? Beliau menjawab khuluquhul Quran. Khuluquhul Quran. Apa itu khuluq? Inilah kembali kepada dasar. Manusia itu terdiri daripada dua. Ada manusia itu terdiri daripada khalqi, dan manusia itu terdiri daripada khuluqi. Khalqi apa itu? Khalqi itu adalah bentuk lahir. Khuluqi itu apa? Bentuk batin. Istilah yang lebih mudah, khalqi itu adalah jasmani kasar, sedangkan khuluq itu adalah jasmani yang halus. Dua-dua itu diistilah dengan jismon kalau dalam istilah Arab. Cuma kalau tubuh ini yang kasar itu adalah jismon, ada tubuh yang kasar. Kalaulah akhlak dan bukti itu adalah jismul latif, itu istilah. Yang perlu diperbaiki dan diobati apa? Rasulullah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma kama hasanta khalqi fahassin khuluqi. Ini kata beliau. Baginda Nabi doa kepada Allah, ya Allah, kama hasanka khalqi, saya adalah bersyukur karena telah menciptakan kami manusia makhluk yang terindah. Sesuai dengan kata Allah, laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim. Ini Rasulullah mengaku sejak manusia dijadikan makhluk yang terindah. Lalu Rasulullah mengaku adalah terima kasih karena kami dijadikan dalam jumlah makhluk yang terindah, yaitu manusia. Sudah, tidak perlu nanya, enggak perlu dawar, enggak perlu semuanya. Tetapi yang dimohon oleh baginda Nabi terhadap Allah Subhanahu wa taala, fahassin khuluqi. Nah, ini sudah masuk usaha. Kalimat fahassin khuluqi, tolong indahi, tolong perbaiki budi pekerti saya ya Allah. Para hadirin, bapak-bapak sekalian. Lalu adalah kita depan maklum, tubuh insan ini ada dua, ada khalqi, ada khuluq. Khalqi itu adalah nampaknya hissiyah, nampak kasar. Sedangkan khuluqi itu adalah latifah, nampaknya enggak ada. Bagaimana kita hiasi itu tergantung bagaimana zat ataupun benda yang kita hiasi. Mungkin adalah bapak dapat mengerti bahasa dengan kata-kata sebutan yang akan saya uraikan. Tubuh manusia itu ada dua. Yang pertama tubuh kasar, jasad, dan yang kedua ada tubuh yang halus yang diistilah dengan jismul latif. Bagaimana kita mengindahkan tubuh yang kasar, dan bagaimana kita menyelamatkan tubuh yang kasar, dan bagaimana kita mempernampakkan indahnya tubuh yang kasar. Sebelum kita ingin menyelamatkan tubuh kasar, sebelum kita mengobati tubuh kasar, sebelum kita mengindahi dan kira-kira mempernampakkan indah tubuh kasar, sebelum itu tahu dulu yang mana jasmani. Kalau istilah orang Aceh, yuh golam dan yang priubat perintah dia kesana jauh. Kalau yang kita obati adalah benda, kita pikir benda itu apa? Jasmani ini benda kasar, nampak binari badan, pakai ban gemuk, pakai ban panjang, pakai ban wajah, pakai ban putih. Ini nampak wajah itu hisi, dapat dipandang, dapat dimengerti dan dapat dilihat oleh manusia. Sehingga jasad manusia itu bisa nampak di mata manusia, indah atau enggak, sehat atau tidak, kurus atau tidak, atau lapar atau enggak, itu dapat disaksikan. Kalau ingin kita hilangkan kekurusan, kalau ingin kita hilangkan adalah kelaparan, kalau ingin kita hilangkan adalah kemiskinan. Miskin mana yang akan kita hilangkan? Miskin jasmani. Penyakit mana yang akan hilangkan? Penyakit jasmani. Jadikan pula kira-kira kelaparan apa yang akan hiasi kelaparan jasmani. Berilah obat yang seimbang dengan jasmani. Apa itu obat? Jasmani itu benda kasar, lalu harus kita beri obat yang kasar. Bukan dalam artinya kira-kira yang agak besar. Artinya tubuh dia dah ubah dengan barang yang dihil. Umpama seorang sudah lapar, enggak mungkin kenyang dengan alhamdulillahirabbil alamin, enggak kenyang. Kemudian seorang lagi sakit secara syariat dikatakan sembuh, subhanallah, sembuh tidak akan sembuh. Ini syariatnya. Kalaulah kita lapar, itu tubuh dapat kita lihat. Yang menghilangkan kelaparan apa? Makanan yang dapat dilihat. Kalaulah jasmani yang sakit, yang diobati apa? Kapsul yang diberikan oleh dokter. Kalaulah memang tubuh yang agak begitu indah, pakaian kita kasih supaya indah. Lalu pakaian yang kurang kita kasih pakaian yang indah, lalu indahlah pandangan jasad. Tubuhnya agak kurus kita beri dengan obat sehingga kira-kira tubuh itu agak sedikit gemuk. Lalu kemudian tubuhnya agak lapar kita beri makanan sehingga dia akan segar. Hasilkah tujuan mereka itu berhasil? Ini logis nih. Balik. Kalau yang sakit bukan jasmani, yang sakit rohani. Apa itu rohani? Bukan dalam artian sakit jiwa mengenai orang gila, bukan itu. Yang sakit itu akhlak. Kalau akhlak yang sakit, dengan apa kita obati? Nah, sebelum kita mengobati akhlak, kita periksa akhlak nampak? Tidak nampak. Mata cek, roh dik. Kalaulah pama kambing yang disembelih dicincang dagingnya, tetapi rohnya bagaimana? Hancur. Bahwa seorang dilakukan mutilasi, ikok-kok manusia pasal lampang. Yang hancur adalah tubuh yang lekuk, sedangkan roh utuh. Kenapa? Karena itu benda isi. Dan sedangkan roh itu benda manawi. Kalau demikian, kalau yang sakit itu rohani, obatnya apa? Yang rohani itu enggak nampak. Jangan kira-kira minum kapsul sehingga sembuh rohani. Tidak. Yang gatin adalah roh. Baik kira-kira ji, tajuk baik bak roh boleh. Ha. Lalu yang dik juga roh, tetapi baik tajuk makanan han boleh. Pasti. Kenapa saya enggak sembuh? Sebelum kita katakan enggak sembuh, periksa dulu sakit apa Bapak. Saya sakit jasmani, ini kapsulnya. Saya sakit rohani, ini obatnya. Jadi bukan dalam artian salah, tetapi pengobatan tidak sesuai dengan penyakit yang ada penderitaan. Bapak, inilah kira-kira keindahan dan kehalusannya agama. Karenanya ibu sekalian, tidak ada manusia yang tidak ada penderitaan jasmani. Dan tidak ada pula manusia tidak ada penderitaan rohani. Lalu lahirlah Nabi, bangkitlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk apa? Menjadi obat orang sakit? Tidak. Menjadi karya orang miskin? Bukan. Menjadi kira-kira nampak indah orang yang memang tidak ada pakaian? Itu juga bukan. Tetapi apa juga bangkitnya Rasulullah? Coba beliau mengatakan sendiri. Apa katanya? Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Saya ini datang. Saya ini dibangkit oleh Allah Ta'ala. Saya ini dikirim, saya ini dieskakan oleh Allah Ta'ala. Untuk apa? Li'utammima makarimal akhlak. Memperbaiki akhlak manusia. Berarti mana kan? Yang dibawa oleh baginda Nabi bukan untuk adalah jadi orang kaya. Yang dibawa oleh Nabi bukan jadi adalah orang itu agak-agak gemuk. Yang dibawa bukan jadilah orang itu agak sembuh. Tetapi yang dibawa itu memperbaiki akhlak. Akhlak perlukah diperbaiki? Kata beliau, fahassin khuluqana. Tolong perbaiki akhlak kami. Jamaah yang terhormat dan bapak-bapak sekalian, terutama yang saya tuju adalah kepada saudara kami yang akan berangkat umrah berdua. Umrah ini salah satu daripada obat rohani, bukan obat jasmani. Dia merupakan obat rohani. Apa kata baginda Nabi? Al-umratu ilal umrati kafaratu lima bainahuma. Ini kata baginda Nabi. Al-umratu ilal umrati kafarah lima bainahuma. Tahun pertama, tahun kedua, berangkat pertama dengan berangkat kedua adalah umrah itu adalah merupakan penghapusan dosa. Tahun yang lalu satu tahun kita berlumur dengan kekotoran, kesalahan dan keaiban. Dengan melakukan umrah hapus. Dengan apa kita cuci dosa dan salah? Bukan dengan kain dan bukan dengan air dan bukan dengan kira-kira masuk di tempat bisa cuci. Cucilah yang bawa kesalahan itu adalah dengan ibadah. Karena baginda Nabi datang, lahir, dibangkit oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dibawanya apa? Agama yang bawa. Kalau demikian, agama adalah merupakan satu alat untuk memperbaiki akhlak manusia. Tanpa agama, yakin akhlak tidak bagus. Yakin itu. Tanpa agama tidak akan bagus. Saya bagus, tidak bagus. Bagaimana enggak bagus? Orang tidak punya agama tapi akhlaknya bagus. Inilah yang perlu kita kaji. Bagaimana bagus? Bagus itu bukan bersih. Bagus itu suci. Lain bersih, lain suci. Kalaulah yang mama yang kena kira-kira pada kain, pada baju, pada celana, kena benda-benda yang agak tidak enak kita lihat. Bagaimana supaya pakaian tersebut indah? Kita cuci sehingga nampaknya bersih. Tapi kalaulah kita cuci dengan benda yang tidak suci menurut agama, nampaknya bersih tetapi dalam batinnya ia itu masih najis. Ah, ini dia. Jadi kalau demikian, kalau bahasa katanya gleh urang kafir kan cara begitu. Kemudian kaya urang kafir kan senang. God tak akhlak urang kafir kan God itu. Pakai kan God memperbaiki bukan dengan jadian. Bagaimana akhlak? Mereka itu bagus sekali, tapi kalau kenapa bisa jalan kebagusannya itu pertimbangan dengan agama, maka tidak akan bagus. Maka karena yang demikian, pelayanan yang kita layani bertentangan dengan agama. Bagus, tidak bagus, kalau pandangan agama. Begitu kira-kira. Oleh karenanya para hadirin sekalian jamaah yang terhormat, supaya kita ditiru sikap bagus, bagus menurut agama. Ditiru kita kira-kira mudah dihubungi, mudah menurut agama. Ditiru kita sebagai manusia, mudah ditiru bagaimana sikap, sikap menurut agama. Bagaimana sikap agama? Ah, ini sudah dua. Agama ada dua sikap, sikap pribadi dengan sikap adalah kira-kira cara penyampaian. Sikap pribadi Rasulullah itu satu, sikap Nabi sebagai pendakwah tukang membawa syariat itu satu. Bagaimana tubuh dan nyawa pribadi manusia atas nama manusia. Kemudian yang kedua, manusia itu sebagai manusia yang ada peran. Manusia atas nama manusia sama. Siapa sama? Miskin dengan kaya sama. Mulia dengan hina sama. Ilmu dengan bodoh sama. Lalu kemudian sikap berperan. Siapa dia? Pimpinan rumah tangga. Siapa dia? Pimpinan desa. Siapa dia? Pimpinan kecamatan. Siapa dia? Pimpinan atas negara. Ini sudah lain. Ini bukan lagi manusianya. Ini sudah bicara adalah atas dasar kerjanya. Bagaimana sikap Nabi? Sehingga kita meniru pada Nabi itu. Mari Bapak-bapak kita menganalisa aturan Al-Quran dan aturan agama. Di antaranya baginda Nabi menyatakan, ana sayyidu waladi Adam. Ana sayyidu waladi Adam. Ini kata beliau. Saya ini, saya beritahu kepada bapak-bapak sekalian, kepada kira-kira sahabatku sekalian, saya ini beritahu kepada kalian semuanya, siapaku kata baginda Nabi. Sayyidu waladi Adam. Saya ini adalah penghulu, sayyid, pimpinan manusia. Batang Aceh Zaid itu Habib. Jadi Rasulullah itu sayyidul insan. Jangankan adalah sesama manusia biasa, sesama Rasul itu sayyidul anbiya wal mursalin. Jangan dengan manusia biasa, dengan sesama Rasul beliau merupakan sayyidul. Ini apa kata beliau? Ini bicara bawaan zati istilah agama. Ini bicara adalah pokoknya Nabi, pokoknya Muhammad. Tetapi Muhammad bukan lahir sebagai manusia, dia punya peran. Apa punya peran dia? Uhiya ilaihi, dia dieskakan oleh Allah Ta'ala, wa umira bidablighi, dan diperintah tolong sampaikan Muhammad. Muhammad, saya angkat kamu menjadi Rasul. Ini uhiya, dieskakan. Siapa yang dieskakan? Siapa yang dieskakan? Yang mengeluarkan SK Rasul siapa? Allah. Jangankan Allah yang mengeluarkan SK. Manusia saja mengeluarkan SK jauh-jauh hari sudah dipertimbangkan. Layak dia menjadi gubernur apa enggak? Layak dia menjadi seorang bupati apa enggak? Layak dia menjadi seorang menteri apa enggak? Layak dia sebagai orang presiden apa enggak? Jauh-jauh hari dipertimbangkan ya. Paling-paling meleset sedikit. Itu nama saja manusia. Kalau memang tidak layak, maka kita beri SK kepada seorang yang tidak layak. Maka yakinlah ini dalam bahasa Nabi telah menyerahkan sesuatu kepada yang bukan ahli, pada diri sah. Ujungnya apa? Kehancurannya akan dapat. Dawa pemandu. Contoh, kita angkat kepada seorang memegang pimpinan agama, tapi tidak tahu agama sedikit pun. Apakah dia bagus apa enggak? Ini salah. Kita angkat seorang menjadi kira-kira gubernur, tidak tahu aturan negara, betul salah. Karena ini bukan fungsi dia. Ini manusia. Tetapi alam berputar. Alam berputar. Kalau kita lihat masa lalu umpama ini bukan kita akan salah pak, bukan katakan salah, tapi kira-kira bukan salah, tapi nggak bagus. Dulu umpamanya yang diangkat menjadi seorang camat, Camatan APDN ini sengaja dididik dia ilmu adalah bermasyarakat. Tapi kadang-kadang sekarang bukan, tapi dia endamat yang jadi camat. Mampu dia, bagus dia, tapi bukan fungsi. Inilah aturan. Inilah aturan yang seharusnya. Lalu diangkat dia menjadi seorang panglima, tetapi dididik dari pertama dia memang bakat panglima. Dari mana diseleksi pertama? Kalau menjadi panglima dia bukan dari angkatan darat biasa, dari akabri dia. Mana dari akabri? Pilih jantungnya bagus, tingginya cukup, penyakitnya enggak ada. Karena ini merupakan adalah cabang menjadi pimpinan umat pada satu saat. Ini adalah SK, lalu baru dikeluarkan SK. Lalu kemudian Allah Ta'ala mengeluarkan SK kepada Rasulnya, termasuk Rasul Muhammad. Apa SK? Uhiya ilahi. Ini SK saya kepada Muhammad. Allah tahu persis apa yang akan diserahkan kepada beliau. Yang akan diserahkan kepada Muhammad itu adalah satu aturan dan satu bawaan yang paling berat di agama. Berat dalam penyampaian, berat dalam rintangan, berat di dalam bisa diterima. Berkali ini. Karena yang paling berat bukan memang pekerjaan, bukan karena ilmu. Yang paling berat berhadapan kita sampaikan ilmu. Ya Tuhan aku, kan purnawa yang Tuhan aku, kan berat yang payah. Bak purnawa ilmu yang berat luar yang penting. Tehat, tak pegang kutoi, pegang pergi. You know yang ini, yang Tuhan aku. Habis aku backgroundnya begitu. Tetapi mengajar itu adalah yang tidak payah, tetapi bisa berdaya itu. Itu harus dengan sifat matlamat. Kalau demikian inilah yang paling besar akan diserahkan oleh Allah Ta'ala kepada Muhammad. Maka pilihan Rasulullah adalah daripada Allah. Muhammadlah yang paling layak menjadi seorang Rasul. Kalau masa Rasulullah. Kalau masa Musa, Musalah yang paling layak menjadi seorang Rasul. Kalau masa Isa, Isalah yang paling layak jadi seorang Rasul. Dan berikutnya sampai akhir. Sudah kembali. Apa yang ada pada Nabi? Kalau begitulah Rasulullah itu siapa? Muhammad diangkat oleh Allah Ta'ala menjadi Rasul. Siapa beliau? Beliau mengatakan Sayyidu Waladi Adam, beliau pimpinan yang terhormat, manusia yang bersih dan manusia yang indah. Dia ditimbang dengan manusia lain, unggul dia. Dengan keturunan lain, baik dia. Dengan orang lain adalah indah dia. Ini Muhammad. Sesudah itu diserahkan jabatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Uhiya ilaihi wa umira bitablighi. Tolong sampaikan ini. Dalam penyampaian ini bukan lagi mengandalkan sifat dhati. Nah, ini bab yang sangat penting. Dalam menyampaikan tidak mengandalkan sifat dhati. Saya orang kaya. Tetapi dalam melayani manusia jangan anggap saya anak orang kaya. Jangan. Saya melayani manusia jangan anggap saya anak seorang ulama. Saya anak orang kaya jangan menganggap saya anak seorang panglima. Tidak boleh. Kalau menganggap dia anak seorang ulama sama dengan itu salah. Dia sebagai penyampai, anak-anak siapa saja boleh. Karena dia sudah memegang lagi itu, memegang dia untuk menyampaikan. Maka karenanya bahwa itu melakukan sifat ataupun jabatan saja bahwa dia pejak juga hanya biadata. Mungkin ketika yang dia dengar pun dia dengar di mana dia. Andai ka pejak juga hanya biadata. Lu anak abu pulen, piuh kubah aku, lu pergi ke kubik. Long anak urung kaya jamun, piuh roh nilai, jamun dia kaya, ino nilai ini. Long anak panglima jamun, jamun panglima, ino likui tangan, roh tersah dan piuh. Bagaimana menjalankan tugas sesuai dengan sifat yang ada tugas? Bagaimana dalam menjalankan tugas itu dilarang keras oleh agama menjalankan tugas siapa saja? Yaitu bersifat dengan sifat adalah yang kurang bagus. Artinya kalau istilah sifat takabur. Sifat TKE, sifat keangkuhan, sifat tidak sopan itu dilarang. Kenapa? Padahal saya dulu orang itu tidak boleh. Istilah agama diberikan dengan sifat tawadhu, sifat merendahkan diri. Kenapa merendahkan diri? Inilah baginda Nabi menyatakan man tawadda'a rafa'a. Kalau kamu nunduk orang lain begini, tapi kalau kamu begini orang lain begini. Itu dia. Menyapa rendah orang lain ikut, tapi menyapa rendah orang lain ikut. Nah, ini cara penyampaian itu. Inilah yang tadi yang kira menjadi syirik ladan di dalam sikap, dalam perkataan, dalam nyopulin dan beliau. Anak boleh heran heran. Maaf Pak B, Pak B. Panjang oleh kepada kapan saya mendapat urusan? Jangan urusan saya. Tidak boleh. Kalau memang ada. Bagaimana juga? Insyaallah kapan ada waktu. Tapi hari ini saya tidak ada di endor. Sama tu rendah. Kalaupun kita rendah, apakah jadi kita menjadi karyawan bukan lagi seorang pimpinan? Kalau dia merendah, apa jadi dia urut pasal yang belah gaji dimuji? Ada merendah dimuji itu. Karena dia sudah diangkat menjadi imam masjid. Walaupun rendah memang gitu. Coba kita lihat sekarang, kita danding sekarang kita ada mulut soalnya kan. Danding bicara sekarang. Lihat danding. Rendah kali. Apa dengan rendah itu bukan lagi jadi danding ya. Tetap danding. Inilah kenapa dia tingkat. Karena kalau sudah rendah diangkat. Apanya? Maka Nabi di antara kata-kata Nabi. Ingat. Di antara kata-kata Rasulullah, la tusayyiduni fis salah. Mungkin bapak baca buku, la tusayyiduni fi salat. Kalau kamu melakukan salat, dalam salat kamu, waktu kamu berselawat kepada saya, jangan kamu katakan saya Sayyidina ya. Bagaimana juga Allahumma shalli ala Muhammad saja. Jangan kata Allahumma shalli ala Sayyidina, karena Nabi melarang. Sudah. Bagaimana kita? Kalau kita memang mendengar jangan kamu mengangkat, ini bahasa apa ini? Bahasa zat Nabi atau bahasa sikap, bahasa pimpinan ini? Ini bahasa pimpinan. Jangan kamu katakan saya bapak. Kita punya cucu, tapi sudah memang sudah jelas, sudah sah, sudah menjadi seorang daramil. Seorang daramil paling kurang. Kita punya cucu, daramil dia. Kalau datang di kantor daramil, mana kita nanya? Nah, Maduki, ada Ibrahim sini, mana Ibrahim? Jangan gitu, ada daramil. Walaupun kita menuju, kalau pulang ke rumah, baru kita belajar berhidup rumah, baru kita bicara dengan bahasa itu. Tapi kalau di kantor ada ramil, pun bapak buat doang dia, bapak pihak itu. Ini sikap. Oleh karena yang demikian, kalau ada orang yang nanya, baik dekin bapak kalau ada baik dekin bapak, pelukun bapak kahnya begai bendu jadi orang. Inilah kata-kata Nabi, la tusayyiduni, jangan kamu katakan Sayyidina. Namun Nabi melarang tetap dengarkan Allahumma shalli ala Sayyidina. Kenapa? Mura'atul adab khairum min indasil mu'tawannya. Menjaga pokok persoalan, adab, sapa Rasulullah itu. Lebih bagus kita jaga adab daripada kita ikuti dan tidak perlu perintahnya. Perintah jangan kamu katakan, namun jangan saya tetap katakan Rasulullah. Ini persoalan kita kata dengan tidak itu salah kita. Tapi yang penting jangan menjadi persoalan. Baik sama-sama Sayyidina Allah bayangkan hanya kita Nabi. Ingat, itu dua kali bahasa Nabi. Inilah kajian-kajian yang memang menentukan. Beginilah merupakan tempat pedoman, ditiru pada sikap kita, kemudian mudah dalam komunikasi dengan kita, dan ditiru kira-kira pribadi menjadi penguat, menjadi obat kepada kita pribadi. Sudah, sedikit salih kepada saudara yang akan berangkat. Ingat, umrah itu merupakan satu rahmat Allah. Kafaratul lima bainah. Tapi satu pula ingat sebalik daripada itu. Tidak ada ibadat yang paling bahaya daripada terjadi ibadat haji dan umrah. Tidak ada ibadat yang paling bahaya. Kenapa? Karena ibadat yang lain kalaupun tidak melengkapi, tidak sempurna, tidak memang sah, maka kita dianggap orang belum salah. Dianggap kita orang belum beri zakat. Dianggap kita orang belum melakukan puasa. Kenapa? Karena ada makan sedikit tadi jam 8 pagi, dianggap dia puasa lagi. Kalau puasanya nggak ada, puasanya lain apa yang nambah darah nggak ada. Minum di rumah boleh. Kemudian kita pakai pakaian boleh. Lalu kita sedapnya sekeluarga di rumah itu boleh. Semua masih boleh. Cuma puasa kita harus bayar satu hari nggak ada. Salat juga demikian. Ingat, kalau memang umrah dan haji karena terkaitnya dengan ihram. Di mana barang yang tidak boleh dan mana barang yang boleh sebelum nawaitul, sebelum meniat ihram, semua boleh. Boleh pakai makanan, boleh pakai pakaian, boleh tidur sama keluarga, boleh semuanya. Tapi kalau sesudah nawaitul umrah, nawaitul hajjah, maka sesudah itulah kita dibatasi. Ini enggak boleh, ini enggak boleh, ini enggak boleh, ini enggak boleh. Kapan berakhir tidak boleh? Bukan karena tidak mau lagi, saya enggak mau lagi. Saya memang sudah tidak selesai dengan tidak, tetapi baru selesai hilang barang dilarang itu dengan sah masing-masing satu atau sah tawafnya, sah sakinya, sah alatnya. Kalau satu belum sah, satu belum dipenuhi ihram ini sampai balik ke Saudi masih ihram. Tidak betul tawafnya menurut aturan, tidak betul sa'inya menurut aturan. Namun kita sudah balik sudah pakai pakaian, tetapi hukum pakai itu sudah. Namun kita sudah balik tidak betul tidur sekeluarga dengan ibu dan keluar pagi tidak haram. Kenapa? Salah satu daripada haram ihram yaitu bertemu suami istri. Salah satu daripada haram pada orang Arab adalah menggunakan baju yang terjahit bagi laki-laki. Menutup adalah muka bagi orang perempuan, muka bagi orang perempuan, kepala muka bagi orang perempuan. Lalu kalau ihramnya enggak lepas, maka semua ihram itu terbawa balik. Maka karenanya Pak Indra dan Bapak berdua sebagai keluarga mudah-mudahan dijauhi segala barang yang tidak diinginkan oleh Allah Ta'ala. Hati-hati dalam menjaga ihram dan hati-hati dalam menyelesaikan rukun tawaf dan sa'i. Semoga adalah umrah kita menjadi umrah mabrurah. Akhirnya inilah tadi walillahi ala inna safa wal marwata yang dibaca tadi. Inna safa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita aw i'tamara. Dalam ayat itu ada dua, ada hajjah, ada i'tamara, ada umrah. Haji dan umrah itu pokok kerja di samping wukuf dan Arafah. Yang paling besar adalah tawaf dan sa'i. Lalu menanya, kenapa tawaf? Apakah Allah di dalam Ka'bah? Kenapa sa'i? Apakah Allah Ta'ala di sini tempat diri? Tidak. Faman farada alaihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa. Jangan barang yang tidak bagus tolong jaga. Kemudian adalah sa'i dan tawaf itu adalah merupakan bukan karena di situ Allah, tetapi apa juga inna safa wal umrata min sya'airillah faman hajja aw i'tamara fala junaha alaihi ayat tawafa. Boleh kelilingi Ka'bah, bukan dalam artian Tuhan di sana. Fala junaha alaihi ayat tawafa bihima. Tidak apa-apa lari-lari dalam sa'i, tidak apa-apa putaran dalam Ka'bah. Jangan teringat yang bahwa di dulu orang musyrik. Ini adalah umat Muhammad sudah mulai adalah menyembah adalah tempat Ka'bah, berputar-putar di sini. Sudah mulai menyembah adalah Safa ke Marwah, sudah lari-lari di sini. Maka kalau dalam menyatakan fala junaha alaihi ayat tawafa bihima, karena ini adalah Ka'bah. Kalau istilah saya mudah dipahami, ini merupakan adalah kantor pos salat. Pos salat, makna pos salat kalau di surat kantor pos itu dimanapun arah, tapi kita harus menuju untuk pos. Kalau kami di tanah luar dan Jerut kirim surat pemah yang ada kantor pos di Lusawai harus berangkat ke arah sini, padahal anak kami di Medan. Kalaulah kadang-kadang orang yang ada di Kurukuh itu di arah barat, anaknya di Bandar Aceh, lain di Bandar Aceh ada pos, tetap harus berangkat ke sini. Kenapa? Karena di sini pos, kalau dititip pada lain tidak akan sampai. Dan yang kedua adalah kiblat dan pos doa itu Baitul Ma'mur. Kenapa Allahumma di sana Tuhan? Tidak. Inilah yang diajari oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Rasul dalam waktu yang 20 dalam waktu sekian lama, 22 tahun dari nol sampai jelas sempurna. Ujungnya Allah ngaku al-yauma akmaltu lakum dinakum. Beginilah kira-kira waktu yang telah diberikan dengan terbatas sekali yaitu 30 menit, insyaallah mungkin sudah lebih. Beginilah kira-kira terutama kepada kita, semoga adalah dengan memperingati menjadi adalah pedoman kerja. Pedoman kerja kita bagi dua. Yang pertama kita sebagai manusia, kita sebagai makhluk dengan Allah, dan yang kedua kita sebagai adalah tenaga kerja yang melayani manusia. Layanilah manusia dengan pelayanan yang bagus dan akuilah kamu sebagai adalah pelayan. Jangan kamu berpikir saya anak orang kaya, saya anak pejabat dan saya anak orang alim. Tetapi layanilah mereka itu kamu sebagai pelayan. Mudah-mudahan inilah makna laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.